fruts, al è rivât siôr Timp! Scusaitmi, scusaitmi, ma vuê no ai propite tant timp. Mi soi cetant divertît inte gnot dai muarts che o ai dismenteât lis robis impuartantis di fâ. O sin in Novembar e, come che al diseve gno nono bis, siôr Timp, se in Novembar no tu varâs arât, dut l'an al sarà tribulât. Ma al diseve ancje, se in Novembar al tone, la anade e sarà buine. Novembar bagnât, Avrîl fen tal prât. Novembar glaçât, adiu semenât. Eh sì, al jere un personaç strani, gno nono bis, siôr Timp. Ups, dopo cheste schirie di proverbis, mi stevi dismenteant il gno induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuant che al plûf e jes simpri, e cuant che al è soreli si siere. Cui ise? La ombrene, ve! Vêso induvinât? Brâfs! Cumò mi tocje propit lâ a preparâ il cjamp par l'invier. O voi a svanghiâ! Maman!